Tosia, czy podoba Ci się na wycieczce? Tak. Co najbardziej Ci się na razie podobało? Tamte te figury takie. A teraz gdzie jedziemy? To są. Zaśpiewaj piosenkę o zoo. Idziemy do zoo, idziemy do zoo, idziemy do zoo. Pierwsze klance małpy skaczą, hop, hop, hop. Pierwsze klance małpy skaczą, hop, hop, hop. Na ogonach się bujają, pierwsze klance małpy skaczą, hop, hop, hop. A papugi wciąż gadają, daj, daj, daj. A papugi wciąż gadają, daj, daj, daj. Ciągle piszczą, wrzeszczą, daj mi dodać ciastka rzeszka. A papugi wciąż gadają, daj, daj, daj. Idziemy do zoo, idziemy do zoo, idziemy do zoo. Idziemy do zoo, idziemy do zoo. Bardzo dziękuję za wywiad. Słonie trąbą wodę piją, chlub, chlub, chlub. Słonie trąbą wodę piją, chlub, chlub, chlub. Nie wiadomo wciąż dlaczego. Słonie trąbą wodę piją, chlub, chlub, chlub. No a hieny wciąż się śmieją, hi, hi, hi. No a hieny wciąż się śmieją, hi, hi, hi. Na, na,